No yog ib co taum, yog kuv cov taum. Cov phooj ywg qhia nej na, taum mas nej yuav tsum, nej rau nreeg yam no nws txi dua na. Nej rau ib tug ib tug, ib tsob mas nej yuav tsum txhos ib tug ib tug no. Nej txhob muab tso sib ib na. Yog nej tso li no no mas taum txi dua na. No ne, qhia nej os, ua rau nreeg taum nej tsum txhos ib tsob taum ib tug pas li no na. Yog nej txhos li no no ces nws tsob taum es nws tau tau av kaj no yom, ces nws yuav txi ntau li no na. Nws txi ntau plaws ntsis. Nej saib cov tom no, cov es nej tso, nej tso cov taum los, cov nreeg taum los sib ib no, ces nws ntxoov ntxoov heev, tsis tshua txi ntau. Nej saib ib tsob no nws txi li no. Nej saib qhov no nws txi ua lag ua luam no. Cov nej tso sib ib na. Tiam sis nej los mus saib kiag cov es nws ib tsob ib tsob no, ib tug ib tug pas no, tib co noob taum xwb tab sis mas nws txi ntau tshaj na ne, txi ntau plaws ntsis. Thiab nws yuav txi ncw dua. Cov no ob peb tsob ua ke nej tsis pom taum, cov nej muab pas sib qhaib li no na, cov nreeg sib qhaib, cov nreeg sib ib na. Nej saib kiag kuv cog, es kuv kuj pom hauv YouTube xwb thiab. Kuv kuj pom hauv YouTube es lawv tias kom rau li no ces kuv kuj xyaum, kuv xyaum li no ces zoo li nws txi ncw dua tiag. Ces nws tau av kaj dua na. Nej ntsia ib thooj ib thooj ib thooj ib thooj no tiag tom no. Txhua txhua yam uas lawv qhia yom, txhua yam lawv qhia, nws kuj muaj hej phum rau yus thiab nws kuj tau hauj lwm thiab. Koj saib qhov no kiag, qhov no kiag ces yog puag nram kawg no no ces nws kuj txi thiab. Tab sis swb kiag cov no na, swb kiag cov ib tsob ib tsob no na. Nej yuav pom ua thooj daws hauv hauv paus, hauv hauv paus no ua thooj daws ti nkaus puag saum ntsis na. Kuv kuj sim li lawv ua ib pav ces kuv txhos li ntawd ho muaj ob pav, peb pav tom no kuv kuj sim txhos ib tug ib tug li lawv txhos lawv qhia na. Ncw tag zog cov phooj ywg, xyaum na nej na, nej tsis tau paub ces los xyaum. Txhos li no mas nws, rau qhov peb tsis tshua txhos na, ib yam tias yog cov av tawv tawv no ces koj yuav tau khawb no na, koj tsis khawb ces yus tus nreeg no nws tsis khov na, ces peb thiaj tsis tshua txhos. Ho peb tso sib ib no mas nws tsis av tawv tawv los peb yeej ua laib na. No yog kuv cov taum, thaij rau nej saib hais tias taum rau nreeg ne, yus yuav rau li cas nws thiaj li txi dua no na yom. Tsis cas pes nej yuav siv tshuaj dab tsi coj los xij rau. Qhov no nej xav kej kiag hais tias, nej xav kej kiag hais tias nws kaj kaj ces tej zaum nws txi dua no, nws tau tau uas av kaj na yom, tau tau tshav ntuj no. Muab thaij nej saib. Kuv cog lawv ntau kawg thiab no taum na. Taum ntsuab taum dub. Cov ntsuab ntsuab no no ces nej muab hau tau ces nws dub dub, cov dub dub ces nej muab hau tau ces nws ntsuab. Cov taum hnub no ces wb tuaj de taum de coj mus noj. Taum ces txi ncw tiag taum. Nej nco ntsoov hais tias cov yus txhos ib tug ib tug no nws yuav txi ncw dua na. Cov es no los yog kuv cov tag nrho thiab, cov es nyuam qhuav hlav no yom, rau nreeg. Cov no los kuv cov tag nrho. Ho cov ntawm no los kuv li tib si. Cov no los yog kuv cov tag nrho no. Tsis tau, tsis muaj dab tsi ces muab kav qhov ntoo coj los rau nreeg. Ho cov no mas ib yam tias peb yeej de de noj thiab ces nws sib lawm na. Thiab ua li hais ntawd yog nej rau nreeg li no ces nws kuj yeej tsis tshua ncw heev no mas. Cog taum lub caij no ua tsav zaub ces peb cog taum. Cog taum es tau noj xwb. Tsis khoom es nim no ua tuaj tu li thiab na. Khwv tiag tiag, ob peb hnub no tuaj los txog vaj ib zaug. Zaub txhwb es tawg paj nplos no, tawg paj paug no tsis de noj li. Zaub txhwb tawg paj zoo nkauj tiag tiag ces yog zaub txhwb. Cov no yog kuv cov dos, dos. Nej tsis muaj nyiaj los nej muaj ib co uas, ua li tej laus hais muaj ib co qij co dos yom. Muaj ib co qij ib co dos ib co zaub txhwb li kuv cov no, muaj ib ob peb pav taum. Cov no kuj yog kuv li thiab, pav taum thiab. Nej tsis muaj nyiaj los muaj ib co qij ib co dos no na, ces kav liam na. Kuv xav hais tias tsis muaj nyiaj los lam ua no ok lawm. Qhov no yog kuv de coj mus noj. Ho cov tom no yog lawv cov lawm, cov no, cov no yog cov dab laug lawv li. Kuv li ces yog qhov no los mus rau qhov nram nrad, cov nram no los mus rau qhov puag tom wb de puag tom no. Dos ces ntxim qab tiag na, dos. Lub caij no ntuj no no thiab mas dos zoo tiag tiag. Yus tsis muaj nyiaj los yus lam cog tej no xwb ces yus twb zoo siab na cov phooj ywg. Kuv qhia nej hais tias peb yog neeg txom nyem ces peb tsis muaj nyiaj ces peb lam ua tej no los tau noj, tau noj es twb daws yus txoj kev hais tias poob nyiaj no mas na. Yog koj tsis muaj ces tej no nyiaj li nyiaj xwb. Lawv muag pem tab laj ces ib tug dos no yom, ib tug dos nim no ob lub hauv paus zaub txhwb thiab ib lub hauv paus cov pum hub tuaj pos xwb ces twb 5000 na. Teb chaws Nplog no, twb tias ib tug dos ho nim no ob tug zaub txhwb, ces ib lub hauv paus ua nim no txuj lom tuaj pos no xwb ces twb 5000 no mas. Ho yus muaj yus no yus kuj tsis noj npaum cas cov phooj ywg. Txhua txhua yam ces yuav tsim kom yus muaj na. Tsis txhob tias mus yuav tim tab laj. Nej saib zoo no nej sim mus yuav seb tas nyiaj ntau ntau tag zog na. Ces muab tham tham no rau sawv daws seb nej cov pos nyiam ua noj ua haus yom. Tus twg nyiam los ho los mloog thiab. Tiam sis xoj coob ces yog li kuv hais na, ces nej ua tsis laib xwb na, ua laib ces yeej daws nej txoj kev txom nyem na. Cov no yog zaub ua tsi, zaub txhwb. Lub caij no ces tej no Cov no yog Hmoob li xwb thiab wb li nyob sab puag tom. Wb li ces yog qhov ob pav me me no thiab cov wb li de puag tom no, thiab cov puag ta kuv rub ntawd, cov puag tom no, wb cov yog cov puag tom no, cov puag tom no, cov puag tom no los mus rau qhov no, los mus rau ob peb pav no. Ces ho hla los mus rau puag tom no. Tej no zaub zaub xwb tab sis mas lub caij no ces nim no ua peb tsis ab tsi, peb khwv khwv thiab ces peb tsis ua zaub lawm thiab lub caij no muaj kab noj. Cov no yog zaub, cov no yog zaub txhwb nyug. Sib ntsib dua cov phooj ywg, sib ntsib dua na. Thaij tej taum no nej saib. Ntev ntev no wb mam los saib taum ib zaug.